Despidiendo, vamos a hacer la última dinámica, no le vamos a dejar al hermano con su dinámica, ¿verdad? Vamos a hacer la dinámica, luego de eso hacemos la oración final y pues ya nos podemos ir a nuestras casitas, ¿ya? Entonces vamos a hacer la dinámica, a ver hermano, ¿cuál es la dinámica? Listo. La dinámica se llama el tren al revés. El tren al revés, a ver. El tren al revés. A ver, formemos el círculo bien, un A ver. poquito alejados del fuego. ¿Será que podemos hacer un poquito más acá el juego?